Sokphaikha. Phaidi. Asuk. Sabo baba omo? Omo de, omo khe nini ama chikon. Tini simi ama chikon nwng bono. रुको ज़रा, सबर। Nini ma kotor khe? Bai aloni chalai nwnglaio, mwkhwtwng helep no thango. Oh, maisa khwnle? Ber tumi than ma kho. Omo khan chwrai. A few moments later. Dogra Santini, tani bwsa khino. Sabas! Biya sa mwsang jak sukra na tabuk le. Ai ma thangla, rang na hele ni babu bwrwi kwtal to hamen hili rilagi na. शाबाश बेटा। Obono ani bwrwi okra. Thamchi kutung phano mar khe maya tongo. O dogra nang sila siya. Bwsa je class 2 pori tong tongo. Ni kichima lajima kwrwi khe da. Tamo wansuk tongkha nwng bo? Wansuk kwrwi khe kisa ban sago. O bokhorok tam ri tong, tam kaite kaite tong bo. Tam kaite kaite tong bo. खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़। Nwng le tamo se kete kete wngkha ba? Ready single maya hai. Tamo se kete kete wngkha tabuk chwrai bo hostel tuni ya nwng, chwng kwtham chingkha nwng. Nwng bai yang basing thudi. Ama kwchar thunu bo yang basing thuthung. Nono saichung muthuya, login muthunai tamo se keke wngkha mano. क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Wansuk kisa bwng kwrwi khe sago tabo. Kobor suluk. Tun khangri di bo jaga man tun khangri di. Bui parang borok nugwi sin swkang. Ai bwrwi ni khe saimaya da. Bwsa gwnang khe saimaya da nwng bono bi bwsa gwnang kajak hwno. Saimano bai. Saimano si phaigo non si swkang tani bwsa nang. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Nang bwsa. Oi, bono tana swkang. Ano se ma tanangnai. Bo ano khe tana glak. Nono tan rwya ang. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।